Ацы зӕххыл фӕзӕгъынц, ӕнусон ницы у, фӕлӕ махӕн фыдӕлты дугтӕй цы мӕсгуытӕ, гӕнахтӕ, кувӕндӕттӕ баззад, уыдон сты сӕ рагон царды ӕнусон кад ӕмӕ фарны ӕвӕджиау ӕвдисӕнтӕ. Алы комы дӕр ис ӕмбисонды архитектурон цыртдзӕвӕнтӕ, ӕмӕ уыдонӕн кӕд дугты тымыгъты сӕ фыццагон хуыз фесӕфт, уӕддӕр ма абон сӕ хӕлддзӕгтӕ дӕр мах дисы фтауынц сӕ тых ӕмӕ хъомысӕй. Ӕмӕ нын уыдон сты стыр ныфс ӕмӕ хъаруйы хос, арф хъуыдытыл нӕ фтауӕг. Уыдоны руаджы ӕцӕг ирон лӕгӕн йӕ уды рӕбынтӕм фехъуысы домбай фыдӕлты нӕргӕ хъӕлӕс, ӕмӕ сӕ уый райхъал кӕны сӕ абоны ӕндзыг цардӕй, ӕмӕ сӕм уый бахъарын кӕны, ирӕттӕ кӕй сты, уый. Ирон адӕмӕн та Хуыцауӕй бирӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ хӕсӕвӕрдтӕ лӕвӕрд уыд, ӕмӕ сын уыдон сты ӕнустӕм ӕххӕстгӕнинаг. Хуыцауӕй ирон адӕмӕн лӕвӕрд фӕдзӕхстытӕ, цӕмӕй ма ферох уой, уый тыххӕй дунейы алы кӕрӕтты зӕрдыл дарынӕн лӕууынц зӕххы уӕлцъарыл дӕр ӕмӕ зӕххы бын ныгӕдӕй дӕр нӕ фыдӕлты къухӕй конд ӕмбисонды хӕзнатӕ. Цӕмӕй уыдон искӕд бон ӕрымысын кӕной ирон лӕгӕн йӕ фыдӕлты ивгъуыд дугты кад, намыс, ӕгъдау, ӕфсарм ӕмӕ уӕздандзинад. Ӕмӕ йӕ сразӕнгард кӕной рохуаты цадӕй сисын фыдӕлты хотыхтӕ, сӕ монон культурӕ, сӕ дунембарынад, сӕ зонындзинӕдтӕ. Ӕмӕ уыдонимӕ хъуамӕ ирон лӕг сӕрбӕрзондӕй, сыгъдӕг цӕсгомимӕ атындза фидӕны бӕрзӕндтӕм. Нӕ рагон фыдӕлты нымӕц кӕддӕр дӕсгай милуантӕ уыдис, фӕлӕ сӕ номыл цы бындар баззад ирон адӕм, уыдон аирвӕзтысты ӕрмӕст Кавказы хӕхты руаджы. Ам сын бантыст бахъахъхъӕнын ирон ӕвзаг ӕмӕ ӕгъдау, ӕмӕ та ногӕй ардыгӕй хъуамӕ райрӕза ирон адӕмы историйы ног кадджын уылӕн. Ацы хъуыдытыл нӕ бафтыдта нӕ ӕхсызгон балц Ирыстоны рагондӕр кӕмттӕй иу Мамысонмӕ. Ам Лисрийы хъӕу иу хатт цы ирон лӕг фена, уый йӕ никуал ферох кӕндзӕн. Ахӕм фидыцджын, ахӕм фӕрнӕйдзаг, ахӕм хъомысджын ӕмӕ ӕвӕджиау домбай бакаст нын ис. Рагзаманты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм хъӕутӕ иумӕ дыууӕ нӕ уыдаиккой, фӕлӕ ма абоны Ирыстоны йӕ рагон хуызмӕ хӕстӕгдӕрӕй ӕрхӕццӕ сты ӕрмӕст Галиат, Цымыти, Лезгор ӕмӕ Лисри. Иннӕ хъӕуты фидӕрттӕ ӕмӕ мӕсгуытӕ хӕлд ӕрцыдысты алы заманты, фылдӕр знаджы къухӕй, фӕлӕ ма, хъыгагӕн, хи къухтӕй дӕр нӕ фыдӕлты бынтӕн аргъ кӕнын чи нӕ базыдта, уыдоны къухӕй. Бӕргӕ, лӕджы бон куы уаид рӕстӕджы цалх фӕстӕмӕ аздахын ӕмӕ ивгъуыд царды нывтӕм лӕмбынӕгӕй бакӕсын. Ацы фидыцджын мӕсгуытӕ ӕмӕ галуантӕ чи фӕцарӕзта, уыдоны рухс нӕмттӕн кад кӕнын сарӕхсын. Лисри сӕйрагдӕр фӕзуаты лӕууы рагон ӕмбисонды аив ӕмӕ цымыдисаг кувӕндон Мидхъӕуы дзуар. Нӕ фыдӕлтӕ ам куывтой бронзӕйы дугӕй фӕстӕмӕ иунӕг стыр Хуыцаумӕ. Йӕ цымыдисаг арӕзтӕн ӕмбал ӕнӕхъӕн Кавказы дӕр никуал баззад. Йе нгӕс кувӕндон Зиккурат ма фенӕн ис Алтайы. Уый дзурӕг у, скифтӕ ӕмӕ алантӕ ма сӕ тыхы куы уыдысты, уӕды рӕстӕгӕй кӕй баззад, ууыл. Уыдонмӕ хӕццӕ кодтой ӕрвон зонындзинӕдтӕ ӕмӕ сарӕзтой кувӕндоны алыварс зилакк, дунейы символ, йӕ астӕуӕй цыппӕрдигъон зӕххы символ, уый уӕлӕ та цыппӕрдигъон цӕджындз уӕлӕрвтимӕ бастдзинады символ. Ӕмбисонды дӕсны амад сты куыд кувӕндон, афтӕ мӕсгуытӕ дӕр, афтид дуртӕй, ӕнӕзмӕстӕй. Ӕртӕ цыппарсӕдӕ азы размӕ Аланты дуджы фӕстӕ ам цы мыггӕгтӕ ӕрцардысты, уыдонӕй схуыдтой Мидхъӕуы дзуар, ӕмӕ йӕм абон дӕр фӕкувынц, кӕд хъӕуы цӕрӕг рагӕй нал ис, уӕддӕр. Хъӕу-иу ӕрӕмбырд сты, ӕмӕ-иу гал аргӕвстой иумӕйаг. Ӕмӕ нӕм йӕ быны бадтысты, уымӕн дӕр скуывтой-иу ӕм. Хъӕуы зарӕг хъуамӕ скуырда, хъӕуӕн фарн, хъӕуӕн амонд. Хор бирӕ куыд ӕрцӕуа, хъӕубӕстӕ нӕ куыд уа, чындзхӕстытӕ, куывдтӕ, циндзинӕдтӕ куыд уа. Ӕз мӕнӕ ам райгуырдтӕн Лисрийы, ай мӕнӕ нӕ хъӕубӕстӕ. Уыди кадджын хъӕу, царди дзы бирӕ мыггӕгтӕ. Ранымайон сӕ, нӕ? Дарчитӕ, Добатӕ, Рӕмонтӕ, Икъотӕ, Мораутӕ, Кучитӕ, Айлартӕ мӕ цардысты хӕларӕй. Сӕ куыд хъуыды кӕнын, афтӕмӕй сӕм уыди ӕгъдау, фӕрнджын лӕгтӕ уыдысты. Мӕнӕ-иу нӕхимӕ, зӕгъӕм, ӕрмӕст нӕхимӕ-иу куы бадтысты бӕрӕгбӕтты, уӕддӕр хъусынӕй-иу сӕм не фсӕстӕн сӕ ныхӕстӕм, къуым-иу кӕмдӕр бадтӕн. Мӕ, мӕ, мӕ дыууӕ хъусы байгом кодтон, дзӕбӕх зӕгъын, мацы ма ирвӕза. Махӕн Добатӕ сты не рвадӕлтӕ ӕмӕ куыдӕй рауад уыцы мыггаг, Добаты мыггаг. Уӕлӕ уымӕле Хъуалдер хуыйны мӕ нӕугӕрдӕн уым уыди, мӕ хосгӕрдынмӕ уырдӕм ссыдысты. Мӕ уартӕ раджы куыд уыди, иу куыст иннӕйы фӕдыл ӕййӕфта мӕ хӕлӕф, иуырдӕм, иннӕрдӕм згъоргӕ. Мӕ Рӕмонтӕ савдӕн уым ферох кодтой сывӕллон. Иу куыстӕй иннӕмӕ мӕ ӕрбайрох мадӕй дӕр. Мӕ уартӕ уырдӕм ӕрцыдысты, мӕн ардӕм. Мӕ азылдтытӕ кодтой, мӕ, дам, нӕ сывӕллон та, дам, кӕм и? Мӕ мад фӕстӕмӕ згъоры, авдӕнӕй у ферох и уый. Мӕ иннӕтӕ дӕр йӕ фӕдыл. Мӕ куы ссыд уыгӕрдӕнмӕ, уӕд кӕсы, исӕг, дам, уыди. Мӕ ӕвӕццӕгӕн сывӕллон куыдта, мӕ, дам, ӕм калм ӕрбабырыд. Мӕ йын къӕдзил йӕ дзыхы нытъыста, ме мад афтӕмӕй баййӕфта. Мӕ калм афтӕмӕй куы федта, мад, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕр кодта. Мӕ, дам, калм сабыргай абырыди, йӕхи райхӕлдта хъӕдӕй ма абырыди, авдӕны хъӕдӕй. Ӕмӕ йӕ уыцы сывӕллоны куы рхастой йӕ, мад ӕй авдӕнӕй фелвӕста, мӕ мӕ сывӕллон ома калм йӕ цуры мӕ йын исты уыди, зӕгъгӕ, рауын-бауын ӕй кӕны, мӕ ницы. Мӕ йӕ схуыдтой домбай. Мӕ добатӕй афтӕмӕй равзӕрдысты домбай ӕмӕ добатӕ. Лисри цардысты фараст мыггаджы, 1930 азы дзы уыдис 120 хӕдзары. Куыд дзурынц, афтӕмӕй дзы уыдис 14 мӕсыджы, цыппаруӕладзыгон гӕнахтӕ. Ӕмӕ йӕ заманты уыдаид куыд аргъӕутты бӕстӕйы ӕмбисонды фидыцджын сахар Лабиринт. Мамысонгомӕн йе стырдӕр хъӕуыл нымад уыдис Тиб. Таурӕгътӕм гӕсгӕ ацы зӕхх уынӕг фыццаг ӕрбацыдысты ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы Уӕллаг Мызурӕй Кучи ӕмӕ Боси. Уый фӕстӕ уырдӕм сабыргай цӕуын байдыдтой Теде, Хъайтыхъхъы ӕфсымӕр Уӕллаг Ходӕй, Икъо, Каз ӕмӕ Гоцой Луарӕй, ӕфсымӕртӕ Бага, Джерга ӕмӕ Гамахар Цъамадӕй. Тиб сси адӕмӕн уарзон цӕрӕнбынат. Ӕрцардысты дзы хицӕн чысыл хъӕутӕй. Тибы Кучитӕ, Икъотӕ ӕмӕ Багатӕ, Нагорайы Джергатӕ, Уелты Гоцъойтӕ, Тедетӕ, Къацтӕ ӕмӕ Айлартӕ. Боситы хъӕуы Боситӕ, Тимцъынайы Тадиты ӕмӕ Уанты хъӕуты Кучитӕ. Кӕддӕр дзы уыдис дӕс мӕсыгӕй фылдӕр. Архивтӕм гӕсгӕ 1783 азы дзы уыдис ӕдӕппӕтӕй 210 хӕдзары. Абон тип фылдӕр зындгонд у йӕ диссаджы пайдахӕссӕг суӕрттӕй. Дарддӕр 2300 метры бӕрзӕнды уыдис иннӕ рагон хъӕу Калак. Ардӕм фыццаг ӕрбацыдысты Уӕллагызджытӕй се рвадӕлтӕ Цӕгӕратӕй рахицӕн уӕвгӕйӕ Гайтӕ. Уый фӕстӕ сӕм ӕрбафтыдысты Уӕллаг Мызурӕй Елойтӕ, Сатъатӕй Туатӕ, Холыстӕй Гаматӕ. Дзыгастӕ, Айлартӕ ӕмӕ Дзугатӕ ӕрбацыдысты Урсдоны комӕй. Афтӕмӕй систы авд мыггаджы. 1883 азы сфыстмӕ гӕсгӕ дзы цардис 154 адӕймаджы. 1905 азы та сӕ нымӕц схӕццӕ 323 адӕймаджы онг. Калак, Гайты хъӕу. Сарди ма дзы Кучитӕ иу хӕдзар, мӕ Гаматӕй дӕр иу хӕдзар. Кучи дӕр ӕрбацӕуӕны, Гаматӕ там нӕ. Фаллаг фарс артӕ Елойтӕ мӕ Тедетӕ иугай хӕдзӕрттӕ, ӕрӕб мӕсыг Елойты мӕсыг у. Ам уыди фондз мӕсыджы, фондз. Хӕдзӕрттӕ мӕнӕ ам Нӕ хӕдзар дӕр мӕ бынтон рыджын хаудта. Йӕ двухэтажный хӕдзар. Къай-къай лидор рӕсугъд. Ам нӕдӕр афтӕ фалдӕр рӕсугъд у. Ами хъӕуӕн хъӕузӕд кувӕндон. Зылесы дзуар. Ам. Вдай фӕндӕм азы чидӕр ӕм хӕстӕг дӕнджылуармы скъахта. Скъахтой дзы цыдӕр. Нави ӕддӕгӕн сӕ хъуыды ахастой. Фӕлӕ зеттӕ скалди. Мӕнӕ сынай арӕзт, фысы сӕрт йедтӕ, фосы сӕрт алыгъуызон. Сынай арӕзт. Йӕ сӕ алыфарс ныууагътой. Цыдӕр рахастой, сӕ хъуыди уый. Мӕ афтӕ дӕр нӕ рабӕрӕг и, чи уыди, уый. Хъыгагӕн, бирӕ фарстатӕ нӕ адӕмы цардмӕ историйы тыххӕй ӕнӕдзуаппӕй баззайынц. Уымӕн ӕмӕ-иу арӕх, цӕмӕдӕр гӕсгӕ, адӕм ӕгӕр уӕлӕнгӕйтты кастысты, сӕ къухы цы хӕзнатӕ уыдис, уыдонмӕ. Ӕндӕр куыд хъуамӕ фесӕфтаиккой кувӕндонӕй, фидар сӕнӕдурӕй незаманты арӕзт фырты ӕмӕ галты сӕртӕ. Уыдон нӕ зоныджын фыдӕлтӕ хуымӕтӕджы нӕ сарӕзтаиккой ӕмӕ сӕ куывддон бынаты бын нӕ баныгӕдтаиккой. Фырты ӕмӕ галты сӕртӕ уыдысты нӕ фыдӕлтӕм хуры тыхы символтӕ. Фӕлӕ фыдӕлты загъдау ӕдзӕрӕг хъӕуы рувас хицау. Куыддӕр ацы ком сыдзӕрӕг ис, афтӕ дзы цӕуын байдыдтой ахӕм ӕбугъал митӕ. Чи сӕ ӕнӕзонгӕ кодта, чи та хӕрам тыхты амындӕй. Афтӕ арӕнхъахъхъӕнджытӕ фехӕлдтой цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнинаг Лисрийы мидхъӕу дзуары къултӕ, раппӕрстой Калачы хъӕуы сӕрмӕ Мады Майрӕмы дзуары дур, чидӕр та бауӕндыд Лӕгты дзуары кувӕндон фехалынмӕ. Дӕлӕ уым Кӕсӕби фӕсхуыйны, дӕлӕ дӕлейы. Уым та Уастырджи кувӕндон уыди. Мӕнӕ ма ӕз хъуыды кӕнын, мӕ дзы ахӕм Уастырджи бӕхыл нывдӕр ма дзы уыд. Уый фӕстӕ цы фӕци, не зонын. Дыууӕ галиу адӕймаджы разынди, мӕ дзуар фехӕлдтой. Адон нуӕзтджынӕй, мӕ, дам, дзуары бын хцатӕ и, сызгъӕрин хцатӕ, зӕгъгӕ, ме уый тыххӕй. Куыд уыди, уый зоныс? Уӕрӕх уыди, афтӕ йӕ сис, мӕ астӕуӕй та мӕнӕ ӕрдзуар чи вӕййы, уый ку цыппӕрдигъон, о, мӕ бырутӕй алыварсгонд, мӕ йӕм иуырдыгӕй дуар бацӕуӕн. Бӕрзонд та бӕрзонд мӕнӕ афтӕ. Афтӕ. О, мӕ дзы мӕнӕ афтӕ рудзгуытӕ уыд, йӕ цыппар фарсы дӕр рудзгуытӕ. Мӕ уым сыкъатӕ, уӕхстытӕ, цыдӕртӕ дзы вӕрд. Мӕ уыцы къам дӕр йӕм уыди Уастырджийы ныв. Мамысонгомы рӕбинагдӕр хъӕу у Згъил. Ам ӕрцардис нӕзыджынӕй ӕрбалидзӕг Челды. Фӕстӕдӕр дзы ӕрцардысты Моураутӕ, Дзугатӕ ӕмӕ Камарзатӕ. Челдыты дыууӕ мӕсыджы ӕмӕ Моурауты мӕсыг уыдысты сӕ зӕрдӕдарӕн фидӕрттӕ. Хъӕуы цӕрӕн фадӕттӕ Мамысонгомы ӕппӕт хъӕутимӕ абаргӕ уыдысты бирӕ фадатджындӕр. Хӕстӕг ӕмӕ ӕнцонгуыст уыдысты сӕ уыгӕрдӕнтӕ. Ӕмбисонд сты Згъилы суӕрттӕ. Хъӕу ӕвӕрд у лӕгъз быдыры. Цӕст не ххӕссы йӕ хуымзӕххытыл, йӕ сӕрвӕттӕ ӕмӕ уыгӕрдӕнтыл. Уыдон ӕрбынат кодтой стыр фӕзтыл, сугджын адӕгтыл ӕмӕ кӕрдӕгджын кӕмттыл. Сӕ фарсмӕ хӕрзхъӕд хӕрзад дӕттӕ. Хъӕуы ныхмӕ та ис рагон стыр уӕлмӕрд. Ам ис дыууӕ-ӕртӕ метры бӕрзӕндӕн цъӕх къӕйтӕй арӕзт цыртытӕ. Афтӕ фыста Згъилы тыххӕй Туалгомы хабӕрттӕ хорз зонӕг Хозиты Федыр. Рӕстӕджы ма дзы уыди фараст хӕдзары. Куыд хъуыстон, хистӕртӕй афтӕмӕй ам царди ӕртӕ хӕдзары. Уый уыди хӕсты размӕ. Ӕмӕ йӕ уыдон ам куыд уарзон цард кодтой, мӕ кӕрӕдзийӕн куыд тынг хуыссыдысты мӕ кӕрӕдзи куыд бирӕ уарзтой, Йӕ хабӕрттӕ-иу кодтой. Дам, цы лӕгтӕ ма дзы баззад, йӕ в основном хӕсты баззадысты. Нӕ, нӕ хъаймагъ афтӕ хӕсты баззадысты. Фӕлӕ ма дзы чи, чи баззади, Гайты Темырболат, Сережа Челдыты, Мухарбег Гайты, ӕмӕ бирӕ чидӕртӕ. Уыдон афтӕ уыди, ӕмӕ бауырныдта Алинӕ, нӕ? Там-иу хос кӕрдын байдыдтой фыццаг сидзӕргӕстӕ. Там бирӕ дзуӕрттӕ. Уӕлӕ нӕ, нӕ карздӕр дзуар сантхос сагом мӕ рагом астӕу. Ӕртӕ зӕды. Дзырдтой-иу афтӕ, федтой сӕ, тӕхгӕ. Тӕхгӕ. Тахтысты, мӕ зиу уӕле уым ӕрбадти, уӕле, табу йӕхицӕн. Фӕлӕ йын сара дӕр скодтам. Фӕлӕ бынӕй уал йӕхӕдӕг къуыппыл. Иннӕ та ӕрбадти дӕлӕ Тибе, фаллаг фарс, иннӕ та дӕлӕ Хъылиаты. Сагом астырджи Тибе, рагон астырджи дӕлӕ Хъылиаты. Уымты ӕрбадтысты. Ӕмӕ куывды кӕнӕ чындзӕхсӕвы куы фӕбадӕм мах, ам Мамысоны ацӕугӕ дӕр, уӕд фӕкӕнынц ӕртӕ зӕды сидт ӕртыгӕйттӕй. Уыдысты уырнӕг адӕм, тынг уырныдтой, что дуне дзӕгъӕл нӕу. Хуыцауы дзуар, Железы дзуар, Хӕстӕг дзуар, Таранджелос, Кӕсӕби фӕзы дзуар дӕлӕ Лисри дӕле уыди. Мӕ-иу рагуалдзӕг уыди мартъимӕ. Ӕмӕ ма бӕхтыл-иу аздыстӕм, бӕхтӕ-иу рагӕрстой миты, афтӕ-иу нӕ аздыстӕм. Ӕмӕ-иу хъӕу, алы хъӕу дӕр хибарӕй бадти. Куывд-иу дзы уыди, алы хъӕу дӕр хибарӕй бадти. Фӕстӕ уырдыгӕй гурадзысты, иу хъазт сарӕзтой ӕмӕ чи бӕхыл кафыди, чи нӕуи кафыди, фӕндыр цагътой. Уалӕ мах уырдыгӕй куывдӕй куы рцыдыстӕм, уалӕ Сантхосы бынӕй, нӕ, уӕд сылгоймагӕн нӕ уырдӕм цӕуӕн. Уӕд-иу нӕм ам ӕнхъӕлмӕ кастысты мӕ иу ам хъазт скодтой. Мӕ уӕд уырдыгӕй ацыдыстӕм ӕмӕ ам кафыдыстӕм. Уӕдӕ теттӕ хъуыды кӕнын. Ӕвӕдза, куыд рӕсугъд уыдаид ацы комбӕстӕ йӕ хуыздӕр заманты. Йӕ фидыцджын мӕсгуытӕ ӕмӕ гӕнахты фарсмӕ уӕздан ӕмӕ куыстуарзон адӕм куы цардысты. Йӕ уӕлхох быдыртӕ зад хоры хуымтӕй тӕмӕнтӕ куы калдтой, йӕ домбай дӕттыл дӕсгай донгуырӕйттӕ хъӕлдзӕгӕй куы куыстой, йӕ уӕрӕх уыгӕрдӕнтӕй хосгӕрдджыты рӕсугъд зарӕг куы хъуысти. Мамсонгомӕн йӕ цӕрджыты фарн бӕрзонд уӕлӕрвтӕм куы хӕццӕ кодта. Куыд ӕвгъау у, ӕвӕдза, ацы фӕрнджын ӕмӕ бӕркадджын зӕхх ӕдзӕрӕг уӕвынӕн. Фос дардтой, зӕххытӕ уыдысты, бирӕ зӕххытӕ уыди конд, хуымгонд. Картоф цы хорз зайы, мӕнӕу, хъӕбӕрхор, хлепа, къабуска цы нӕ зайы ам ахӕм нӕй. Нырмӕ дӕр ацы ком рохуаты цӕмӕн баззади ӕмӕ цӕмӕ у, ӕз ӕй абон дӕр дис кӕнын. Ам мӕнӕ ацы къуылдымты, ацы фӕхстӕй уылдӕр фосӕй урс-урсид дардтой. Ам ӕйбӕрц фос хызти, хъомвос, бӕх, бӕхты рӕгъӕуттӕ, лыстӕг фос. Уыргты суарзи, уыргты суарӕй хонӕм, фӕлӕ мӕнӕ уыргтӕ сыгъдӕг дуртӕ кӕмӕй исынц, уый Тибы. Ӕхсӕны суарзи, ӕхсӕн цӕмӕй дзӕбӕх кӕны. Игӕры суарзи, игӕр цӕмӕй дзӕбӕх кӕны. Гер мӕнӕ ам, мӕнӕ Тибӕй хардӕм, мӕнӕ долинӕн ӕрзанӕ. Афтӕ зейбӕр ссардта инам. Уӕдӕ йӕ воздух куыд сыгъдӕг йӕ воздух, мӕнӕ сымах дӕр хатут мӕнмӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ йӕ дон Дӕлӕ, уӕлӕ цъититӕ, ерузе тайын байдтой мӕ цъити дон, сыгъдӕг дон. Цы ма хъӕуы? Сидин мӕнӕй ардгӕ чи алыгъд, уыцы мыггӕгтӕн. Уӕ райгуырӕн бӕстӕ ма ма рох кӕнут, ма мысон, мӕнӕ, зӕгъӕм, уӕ лисри дӕр, уӕ дзуӕрттӕ дӕр. Мӕ цӕуын хъӕуы ардӕм, кувын сӕм хъӕуы, нуӕзты тыххӕй нӕ, гуыбыны тыххӕй нӕ, фӕлӕ мӕнӕ цӕмӕй сыгъдӕг уӕм, зӕрдӕйӕ дӕр, зондӕй дӕр, фсармӕй дӕр, мӕ ардӕм нӕ цӕуын хъӕуы, кусарт кӕнын хъӕуы, кувын хъӕуы. Мӕ алкӕмӕн дӕр йӕ хӕс у. Мамысонгомы хъӕутӕй рацӕугӕ мыггӕгтӕн сӕ байзӕддӕгтӕ хъуамӕ зоной ӕмӕ аргъ кӕной сӕ фӕрнджын фыдӕлты уӕзӕгӕн. Абон уыдон цӕрынц Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы алы кӕрӕтты. Ӕмӕ ма сӕ хъӕутыл сӕмбӕлынц ӕрмӕст сӕ дзуӕртты бӕрӕгбонты руаджы. Санаты Семы ныхӕстӕм гӕсгӕ та кӕддӕр ахӕм дуг ӕрцӕудзӕн ӕмӕ та ногӕй адӕм хӕхбӕсты кӕд ӕрцӕрдзысты. Ӕрмӕст ахӕм фӕрджын табуйаг бынаты хъуамӕ цӕргӕ дӕр кӕной сыгъдӕг, рӕстзӕрдӕ ӕмӕ хъаруджын адӕм. Хуыцауӕн лӕггад кӕнын чи зона, фыдӕлты кадыл кад чи фтауа, зындзинӕдтӕй чи нӕ тӕрса ӕмӕ дзы ногӕй царды уидӕгтӕ чи ауадза. Кӕд ӕрцӕудзӕн уыцы дуг, уый нын чи зӕгъдзӕн, фӕлӕ фыдӕлты фарныл фарн бафтауынмӕ хъуамӕ бӕлла алы ирон лӕг дӕр.